بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. حل تمارينات صفحة 18 و 19 في كايي داكتيفيتي. تمارين رقم 5. جو كلاس لي نون دو ميتي سويفون دون لو تابلو، يعني هاد الأسماء تاع المهن نديروهم في هاد الجدول، والجدول فيه نون ماسكولين اسم مذكر ونون فيمينان اسم مؤنث. نكتب لكم هنا اسم مذكر وهنا اسم مؤنث. قال لك هنا ان كوافور. حنا على بالنا الاسماء تاع المذكر ولا لي نون ماسكولين يبداو بديتيرمينون ان اللي هو ان، صافي هنا ان كوافور. Une chanteuse, une pour les noms féminins, une chanteuse. Chanteuse. Un policier. Un policier. Un ouvrier. Un ouvrier. Une caissière, اسم مؤنث. Une caissière. Un vendeur, اسم مذكر. Une infirmière, اسم مؤنث. Une infirmière. Une infirmière. Une pâtissière, une pâtissière, اسم مؤنث. Une pâtissière. Une ouvrière تانيت اسم مؤنث يعني non féminin. Bon. Un coiffeur حلاق. Un policier شرطي. Un ouvrier فلاح. Un vendeur بائع. Une chanteuse مغنية. Une caissière اللي تشد لاكيس تاع المحل. Une infirmière ممرضة. Une pâtissière اللي تبيع الحلويات. Une ouvrière فلاحة. نجو تمرين رقم 6. Je complète les phrases. Cuisinier, cordonnier, pompier, pâtissier. Pour réparer mon soulier, je vais chez le cordonnier. cordonnier اللي يخدم الأحذية. يعني قالك باش أصلح حذائي أذهب عند مصلح الأحذية، يقولون نورمالمون إسكافي. Pour acheter des gâteaux, je vais chez le pâtissier. pâtissier يعني قالك لكي أشتري الحلويات أذهب عند بائع الحلويات le pâtissier. Pour éteindre un incendie, j'appelle les pompiers. les pompiers. هنا باش يعني إلا ما عرفتوش ما فهمتوش متى بومبيي، هنا لازم تستعملوا تفكروا شويه. قال لي هذا سي بور لو بلوريال يعني للجمع، بيسك انا بومبيي هنا كاع ما فيهمش الاس. ابار هذا تاني ما فيهش الاس، ابار هذا اللي فيه الاس. دونك نديرو هنا بيسك كاين لي للجمع ديتيرمينا بور لي نون féminin masculin pluriel نديرو pompier s. Au restaurant في المطعم c'est le cuisinier qui prépare les plats يعني اللي يحضر الأطباق. هادو تمارينات تاع صفحة رقم 18. دوك نجو للتمارينات صفحة رقم 19. التمرين رقم 7 وش يقول؟
Je lis le poème et je complète par un, une. Un للمذكر une للمؤنث. يعني للماسكولين un pour le féminin نديرو une. هنا قالك dans cette rue il y a une maison. Une maison puisque maison اسم مؤنث يعني nom féminin. Dans cette maison il y a un escalier. Escalier اسم مذكر. الدرج. Dans cet escalier il y a une chambre. Une chambre il y a غرفة. Dans cette chambre il y a une table. Sur cette table il y a un tapis. Tapis اسم مذكر. Sur ce tapis il y a une cage. Dans cette cage il y a un nid. Dans ce nid il y a un œuf. Dans cet œuf il y a un oiseau. Bon, تمرين رقم 8. Je complète par un, une, des. À la maison j'ai une poule. Poule اسم مؤنث. Un canard. Canard اسم مذكر. وهنا et des. نديرو des lapins parce que lapin فيه الاس. الاس نديرو des. تمرين رقم 9. Je complète par les ou le. Pigeon شوفوا هنا كاين اس صافي نديرو les. rouge gorge ما كاينش هنا الاس نديرو le. et canari اللي فيه الاس نديرو et les canaris sont de beaux oiseaux. نجو للصفحة رقم 20. تمرين رقم 10. Je complète par ton, mon, ta, ça. Tu vas chez هنا فراغ chez ta grand-mère parce que tu c'est le deuxième personne du singulier اللي هو tu يعني أنت تذهب عند جدتك. Tu vas chez ta grand-mère. علاش درنا ta parce que grand-mère اسم مؤنث. Tu aides ton père. Ton père اللي هو père هو اسم مذكر non masculin نديرو ton. Tu aides ton père. هادو ton mon ta ça ce sont des déterminants possessifs. معناتها يخصونا حنا يا أنا ولا أنت ولا هو. Karim rend visite à sa tante. هنا parce que elle plutôt il. Karim نعاودو بالpronom personnel il rend visite à sa tante. tante اسم مؤنث نديرو ça. j'aime mon pays. mon pays اسم مذكر ندير mon. وهنا j'aime يعني نهضر على روحي عليا انا نقول j'aime mon pays. mon ما تيخصني انا. Je complète la phrase. Je complète la phrase avec le déterminant possessif qui convient. Mon, ton, ça, son. Bon, Fatma habite dans un beau quartier. Mais Farah, maison est près de la poste. Ça fait dire sa maison. Parce qu'on a droit à la Fatma. Elle, non. Elle, ça fait sa maison. Je complète par a ou a avec accent. Mes grands-parents habitent à côté du parc des loisirs. Ce cartable est à moi. Zahra, elle, نديرو a auxiliaire avoir une jolie robe. ما درناش avec accent درنا هكا بلا accent parce que c'est le verbe avoir conjugué à la troisième personne du singulier اللي هي elle زهرة نعاودوها بال نديرو a. Le train arrive à quelle heure؟ أنا نقدروا نسألو السؤال باش هكذا نعرفوا واش يعني محرف نديرو اسك a اللي هو le verbe avoir ولا a avec apostrophe يعني le train arrive à 10 heures.
هنا السؤال رقم 13. j'entoure les noms de métier. un coiffeur حلاق. une fleur وردة ولا زهرة ماشي اسم مهنة. un soudeur اسم يخص الشخص اللي يخدم في المهنة. un docteur طبيب. un ouvrier فلاح. un tailleur فصال. un moteur محرك ماشي اسم تاع مهنة. un caissier اسم مهنة أي nom de métier. وحنا un quartier حي ماشي اسم مهنة. un litier. un jardinier. un tablier هو مئزر ماشي اسم مهنة. إذن هادوما حلول التمارينات رقم 18 19 و20. إلى الدروس المقبلة أو التمارينات المقبلة إن شاء الله، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.